Haimena ze ibe tingchua namai keramkeu hezie 22 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchua gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Zai Zeme mâ ngka ze haimena subscribe tew kam gai ra ge du kiam gai de lei. North East Manipur State ge Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu keraibe set keramkeu zie 19 mai ge voting bambe ge kakeleube patbe gene chige EVM du ze tew'nsia tuâ dibe ziegene Indiaram kedei ge ECI, Election Commission of Indiame bau ne keramkeu zie 22 mai ge vote ze tuâchu dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Keramkeu zie 19 mai ge East Imphal benai West Imphal ge kakeleube pat de lei. Zai chibe chângge Election Commissionme bau ne EVM tew'nsia tuâ dibe ziegene election ze zai chige voting ze tewchu dai ra hangge rang gai de lei ze cheu ze namai keramkeu zie 22 mai ge tingchu nchat 7 gene chu ze hegî nchat 5 riak kachangbe ge chige vote ze tuâ ze bam dai gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne sa ze, Indiaram kedei ge BJP governmentme ne tattibe tingkum kum 2018 kum ge electoral bond teiwangbe du ze, naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne chibe electoral bond lam ge action lu ze electoral bond du ze tew'ngga ni bambe ze teiwang dai gu lei ze BJP government zai chirmak ze Finance Minister ne sa de lei. Zai chibe lam ge Congress Partyme ne sa ze aibe electoral bond du ze BJP governmentme teiwang dai lu ze anui gume publicme gu kachak rangkâng penui ndaiki tew ra ning lau ze Congress Partyme ne BJP Partyme du ze sa de lei ze kacheu de lei. Zai aibe electoral bond scheme ze teiwang dai gu lei ze sa lei. Kedeirei ge kelak yilangbe peu Tesla company gu malik Elon Musk Indiaram kedei keramkeu zie 21 maka keramkeu zie 22 mai dezaine Indiaram kedei tebei teiwang lu ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du mpau hedau ze bam gu lei kacheube ze wang mak ta gu lei ze pa ne pe gu tweet ge tweet tew gai de lei. Zai chirmak ze pa ne pe gu tweet ge tweet tew gai ze Tesla company ge ka'nchuakbe bam dibe ziegene wang ra chang lak de lei ze chige tweet tew gai de lei ze cheu ze Elon Musk naikum tingkum kum 2024 kum ge pehî patbe pehî ge anui ram dei India kedei tebei teiwang gu lei ze kacheu lei. North East Assam State ge CRPF sipai benai a GD Battalion RAF ge helei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe hangge Indiaram kedei ge Finance Ministryme du ze penui ne hesam zai leisi ze du peichang gai de lei ze cheu zai chibe aibe CRPF benai a GD Battalion RAF ge helei gai ra hangge kechak rangkâng crore 275 nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe hangge Assam gu cabinet meeting gene du zai chirmak ze security lam gene du penui ne permission ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu keraibe set voting bambe ge ze voting cham kakesangbe ziegene Election Commission of Indiame bau ne DM benai a SP metai ge ngau meeting tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ze kelo kelo tat lu ze camp tew ra hangge du Election Commissionme bau ne penui du ze rang gai de lei ze sa lei. Keramkeu zie 19 mai ge keraibe set election gu voting bambe ge ze chige 68% runne ta de lei ze cheu zai chibe 68% voting ge du chamlangbe state ne Bihar lei ze cheu zai Bihar ge â ne 49% runne ta de lei ze kacheu de lei. West Bengal State ge TMC party lam gene Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne sa ze Election Commissionme Indiaram kedei ge BJP, Bharatiya Janata Partyme du ze support tew ku lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Election Commissionme ne chunage election zai vote tu ra hangge peting nai mipui dien chi gaibe ziegene Centre Government ge tâtei ze bamme hangge pelane penui hangge pelap pegi ze ngau lei ze cheu zai chirmak ze Mamata Banerjee ne sa ze anui du â ne henei nimbe helicopter du chuna ria kachangbe du ngau lak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh Moradabad gene BJP candidate Sarvesh Singh kacheubepeu Delhi AIIMS hereuki gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Pa ze naikum tingkum kum 2024 keramkeu zie 19 mai ge kerai peset voting bambe ge ze pa vote gai lu ze wang lu ze bechâng dege pa hang i mak ze hereuki tat lu ze hereuki gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai pa ze Moradabad gene BJP gu candidate gu pa ne seat tei lu ze kantabe ziegene zai pa keringbe ngga gai dibe ziegene Moradabad gene BJP candidate pa ne dui zai ngam wang dai lei dezai nane Moradabad seat gene ne nta chu dai gu lei ze kacheu de lei election ze ane. Indiaram kedei metai gene hereitewbe merua peranchi kakesangbe missile zai peireme ne puak ze kape BrahMos missile ze chunage country kereume anui ram dei India kedei metai gene aibe hereitewbe merua ze lunei ze lamui lei ze kacheu de lei. Ndamai ge Indiaram kedeime ne Philistine kedeime hangge export tew gai de lei aibe BrahMos missile ze zai chibe chang dadege chunage hela hela countryme ramme du lunei ze lamui lei ze sa lei. Zai aibe Philistine kedei metai ge Indiaram kedeime ne BrahMos missile export tew gaibe gu pemi zene crore 3130 ne deal tew gai de lei ze kacheu lei. Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah ne nzimai keramkeu zi 21 mai ge North East Assam State Silchar ge pa ne road show tew gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu pakenabe voting suage chige pa ne road show tew gaibe ze BJP partyme je vote pei kam gai ra zai chirmak ze BJP partyme je teichu gai rabe gu maksat zai maning gene chige road show ze bam de lei ze sa lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, lok 18 Lok Sabha election gu keraibe set voting Assam State kane BJPme ne clean sweep tew zai chirmak ze Guwahati ge BJPme duimi kesang zai ngamwangmi kesang ze ngamwang gu lei ze Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Indiaram kedei taige bambe kedei Muslim kedei ge chunage tew ra sak ra hanggabe runne mak ze penui gu chige tâtew ze nokri tew zai job tewme hangge kechak rangkâng pei ra hangge du kechak rangkâng du ngga ze hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Pakistan kedeime ne IMFme gu ngkam ze kekeu gai lu ze penui du ze kechak rangkâng Arab dollar seruk maka teset riakumbe nga ra hangge penui ne kie de lei ze kacheu de lei. Zai IMF ge membership chuna pelane country 190 lamui lei ze kacheu lei. Namai keramkeu zi 22 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne ngking gai ze pie gai bambe ziegene tuan di de lei. Baudime je kelum de lei.